Инникин бэйэҕиттэн тутулуктаах маннык ааттаах мини-футболга бүтүн Россиятааҕы аһаҕас чемпионат Саха сиринээҕи зональнай этааба саҕаланна. Дойду үрдүнэн маннык хабааннаах күрэхтэһии тохсус төгүлүн ыытыллар. Бу тэрээһини спорт, үөрэх министиэрстибэлэрин уонна футболга республикатааҕы сойуус өйөбүллэринэн Мегафон компания ыытар. Бастакы түһүмэҕи ааспыт Өймөкөөн, Нерюнгри, Үөһээ Бүлүү, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай уонна куорат таһынааҕы интернат-оскуолалар оҕо дьиэлэрин үөрэнээччилэрин хамаандалара куоракка дохсун манеһыгар көрсүөхтэрэ. Государство көрүүтүгэр киирбит оҕолорго анаммыт бу соҕотох күрэхтэһии буолар. Сыала-соруга диэн кыайбыт команда Дальнай Востокка барар уонна региоҥҥа Дальнай Востокка тиийэн Дальнай Восток регионар эмиэ кыттан кыайдаҕына Сочига күрэхтэһэ барар Россияҕа финалга киирэр. Бэйэ дьиэбитигэр дьарыктанабыт. А так бэйэм төрдүс класс саҕалаабытым, сөбүлээммин. Ону дьарыктана дьарыктана сылдьыбытым. Онтон буоллаҕына Онно уонна күрэхтэһии барбыппыт. Бу эмэ мин кытары тэҥҥэ дьарыктаста. Тренербит ким ким Леонтий Иннокентьевич, главный тренербит Харлампий Николаевич. Онно уонна кэлэммит күрэхтэһэ дьабыт.